Iyawat mi, ti panangkablaw kada kayo, amin na iti nakabsat. Sa di naman iti anyo, anyaman tiraramidin nyo, iti daytoy nga kanito, iyabrasa mi kada kayo iti parabor na po Diyos kentayat na. Adanunan na kayo daytoy, anapnuan iti salunat, ken napnuan iti nanama, ken kuana. Iti daytoy nga kanito, awisan ta kamanan iti panagadal, iti nasantuan na kasuratan. Ket iti kasta, imtuoden tayo no anya iti kay papanan na, daytoy adalan tayo manan iti daytoy alawas. Kasta mo ito, kablawak ni Pastor Gaspar, Pastor, na bangal mo, ket Diyos taginakin ka, ken sapay ka dita, daytoy nga panagadal, nga kadwada ka, ket ragragsakam ti makipag-inadal, kasta mo ti makiadda kadagiti kakabsat. Dahito laon na iti ragsak ko, iti panakipasek kumot, iti daytoy nga panagadal, iti eskwela sa Batina. Ket may sa daytoy nga mangted kada tayo, iti nananay nga panagbiag, agbiag nga agpaay kini Apo Jesus. Isu nga ti daytoy nga aldaw, kablaawang kay met, ayaten nga gayem, ken naragsak ngayon tayo, panagadal, iti daytoy manen, leksyon tayo, iti daytoy nga lawas. Iti daytoy nga kanito ay ito nakabsat, iti paulo na ti adalan tayo, ti biag ti muna nga iglesia. Dahito kat sarsaritaan na iti kapadasan dagiti baro nga mamati, iti kalpasan nga nangasaba ni Pedro ket adda dagiti nabautisaran nga 3,000. Ket iti daytoy nga banag kitaan tayo no kasano ti iglesia ket nagbiag ken kasano da nga tinaripato dagitoy. Ket sagbay ti ngagtuloy dita ayaten nagayem ken kakabsat ket dawon tayo kini Pastor Gaspar nga idalan na tayo iti kararag. Kararag tayo, ayaten nga gagayem, amami nga nasantuan, umasidag kami manen ti trono, ti parabor mo, itinagan ni Apo Jesus. Iting kami wapo panagadal, iti leksyon, ti dayto nga lawas. Sika manen kadi ti makita mi, sika manen kadi ti agbalin nga bileg mi, sika manen kadi ti agbalin nga inspirasyon mi. Iting kami wapo Diyos panagbiag na espiritulan. Agyaman kami iti panakikadwa, panangted ti kinasirip ti Espiritu Santo, tapno mapagbiagan mi o Diyos, dagiti adalan mi iti daytoy nga oras. Tadinawat mi ida, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Ayaten nakabsat, iti daytoy kundaway ket kitaan tayo, no kasatno iti umunang iglesia, ket nagbiagan da, iti sao ni Apo Diyos ken, no kasatno iti naramid da, tapno iti kasta, dagitoy baro nga mamati, ket napatalgeda. Ngem sakbay na dayta, ayaten nakabsat, kitaan ti manpay iti paset nga mayulo, nga masarakan iti aramid 2:46 ken 47. Basahan na kada tayo ni Pastor Gaspar, iti pakaypunganan, iti alol tayo, iti daytoy lawas. Iti aramid 2, versikulo 46 ken 47, ket kastoy ti kunana. Ket inaldaw-aldaw, nagtitimpuyog da iti templo. Ken pinispisida idi titinapay kadagiti balbalay. Ket kinanda ti pagtaraunda asiraragsak ken sidadalus ti puso da. Nga itantanok da ti Diyos ket di pinadayawan ida dagiti amin nga umili. Ket ti Apo inayon na idi kadakwada nga inaldaw dagiti na isalsalakan. No, kitaan ta dito'y ayaten nga kabsat ken pastor, no kitaan tayo, adda dagiti nailanad nga 7 no apay nga iti umunang iglesia ijay Jerusalem ket natalged. Anya kadi iti kabibiyag da dagitoy. No irugi tayo ijay 2:42 iti aramid kastiman iti kunana. Ket nagtalinaed da ti sursuro dagiti apostol, ken ti panagkakadua, ken iti panagpipisi iti tinapay, ken kadagiti kararag. Umuna nga makita ta dito'y pastor, dito'y sarsaritaan na, dito'y nasantuan na kasuratan, ayaten nga kabsat, ket kunana dijay managadal nga iglesia. Apa ito managadal nga iglesia? No kitaan nyo kakabsat dijay 42 kunada, nagtalinaed da iti sursuro dagiti apostol. Kaya nang orga sa una iti nakabsat,
dagiti umuna nga mamati di inintuod da nga nasayaat iti sursuro ni Apo Dios ken nagtalinad da iti sursuro kadagiti apostol. Inaldaw-aldaw dagitoy kit inadal da tapno iti kasta nagbalin nga natalgad iti pamati da kini Apo Dios. Pastor Gaspar, anya pa iti may kadua nga makita ta ditoy nga kababalin iti umunang iglesia. Iti versikulo 42, Pastor, adaman ti kayat nang iparang kadakayot it nga may kadua. Kuna na ditoy, ken iti panagpipinisi iti tinapay. Kayat nasaritaan, dagiti nga rod mamati, iti panawon dagiti apostol. Ket dagitoy ket naragsak da nga agkakadwa amangan iti maysa ken maysa. Nga rod ayaten nga kakabsat, naragsak da nga agmaymaysa, agtitimpuyog, at dati fellowship da, daytoy gayam iti maysa nga aramid dagiti mamati kini Apo Dios, idi muna di panawon ti apostol. Isu nga daytoy met iti maysa nga aramiden tayo, nga banag tapno ti kasta, datayo ket mapabilig ti relasyon tayo ti maysa ken maysa, ikan tayo nga rod, ti panawon tayo, mapabilig kumanga rod, iti fellowship tayo, iti maysa ken maysa. Ken iti may katlo nga makita tayo iti pastor, ijay maudi nga paset na, ijay versikulo 42 kunana, ken kadagiti kararag. Nabilag iti umuna nga iglesia pastor, ta maysa kadagiti aramiden da, ket agkikin nararagda. Dayto iti nangted iti tibker iti pamati dagiti umuna nga mamati, ken nangted iti nanama kinni ni Apo Dios. Ket no iti dayto nga kanito pastor ken no ti iglesia, dayto met ti aramiden da agbalin nga natalged. So nga ayten nga kakabsat ken gayam, maysa tapno agbalin anarigta iti iglesia tayo, saan laeng nga iti individual no di kidi uray pay iti sangkabuklan ng iglesia no ti panagkararag ket paset iti panagbiag tayo akas mamati. Anya ba'y pastor iti sumarong kababalinda daytoy? Iti verse 45, Pastor, kuna na ditoy, ket inlako da dagiti taltalon ken dagiti kukwada, ket imburay da ida kadagiti suamin kas ti pakasapulan ti tunggal maysa. No makita tayo dito verse 45, Pastor, dagiti nga rod imuna nga mamati, nabuslon iti panagitad da. Very helpful da. Handa nga kayat nga dati kabsat, sanda kayat nga dagrigrigat nga padada, kabsat da nga mamati. Kuna na ditoy, uray gayam dagiti sanikwada, dagiti taltalon da nga napateg iti tao tatta, ket ilako da pay. Apay ngamin, nasagid din ti biyag da, nga ti panagited, may sakababalin iti pudno nga Kristiyano. So nga yaten nga gagayem ken kakabsat. Iti panagbalin nga naimbag ken nabuslon a panagited, daytoy gayam iti maysa nga kababalin, dagiti mamati idi, masapul met ngagbalin nga kababalin tay ita. No gayam nabuslon iti panagited tayo, dagiti daton, iti panangtulong tayo iti banghelyo, maysa gayam daytoy, nga agbalin nga kababalin, ken isu ti pakabuklan tayo amamati kini Apo Dios. Ken no kita ta iti pastor iti may kalima, kunana ditoy versikulo 46 kunana, ket inaldaw-aldaw ang nagtitipuyog da iti templo, ket pinispisi da iti tinapay kadagiti balbalay, ket kinanda ti pagtaraon da siraragsak, ken sidadalos ti puso da. So no makita ta ditoy pastor ket kunana dijay inaldaw-aldaw nagtitimpuyog da iti templo. Iti ugali da kadagitoy nga umunang iglesia pastor ket managdaydayaw da. Handa nga maliwayan nga mapan iti kapilya, iti sinagoga, iti templo nagdaydayaw. Ket saan la nga daytoy nga panawon iti panagigimong no dikidi kunana jay inaldaw-aldaw nagtitimpuyog da, nagtitipon da, nagdaydayaw kini Apo Dios. Sa iten nga gagayem ken kakabsat, anya nga nagsayat da ito yung kapadasan da. Nga numan pa'y ado dagiti asikaswanda, ngiminikanda iti panawon ngagdaydayaw kini Apo Dios. Kastamot kada tayo waitan nga kabsat. Hantay nga liwayan nga maadan tayo iti family worship. Bigat ken iti
Rabi. Numampay adoy taramidan tayo iti aldaw ngem laglagipon tayo iti panagtitimpuyog tayo ngagdaydayo kinapoy sa kas pamilya. Anya pa iti makita pastor iday? Dito'y makita dito verse 46, Pastor. Kahit kuman nga basahan. Ket inaldaw-aldaw nga nagtitimpuyog da kung naitatay. Ket kinanda dagiti pagtaraon da si raragsak. Ken si dadalos ti puso da. Kaya nasaritan at daan da ti kinaragsak. Nga gayam iti panagtitipon, panagtitimpuyog nga ipuyugan iti kinaragsak at dagayam ti dakkel nga bunga na. Nga rod, no agtitipon tayo nga saan tayo nga naragsak, awan ti marik na tayo nga bendisyon di jay. Masapol nga rod nga adan ti kinaragsak. Saan nga kinaragsak nga kaslaman lang dati ngay mapilpilitan, kaslaman lang dati ngay agparang ka lang nga naragsak, no diket dati nagtaod ti puso nga kinaragsak, gapu ta marik na tayo iti bendisyon ni Apo Dios. Dahil ti gapu na nga ti kinaragsak, ket awan iti kasukat na nang nangro na ti panagserbikin ni Apo Dios. So nga, nagyaman tayo pastor kan iti may kapito nga makita dito, dahito yung iglesia, yung iglesia ang managsaksi. Takuna na iti 47. Ngayon tantanok dati Diyos, ket pinadayawan ida dagiti iso amin nga umili, ken ti Apo inayon na idi, kadakwada nga inaldaw dagiti na isal salakan. No, kita diti pastor ket kunana di jay, inaldaw-aldaw na inayon dagiti na isal salakan. Kaya nangur nga sa wen, inaldaw-aldaw adda dagiti makonverter. Daytoy iti gapuna, nuapay daytoy ng iglesia ket managsaksi. Ay ito nga kakabsat ken gayem. Iti daytoy nga banag, adda iti pito nga naibagami kabsat nga agbalin nga kasasad iti iglesia. Umuna, managadal ng iglesia, may kadwa, naragsak nga panagtitipon dagiti iglesia, managkararagda, managitid managdaydayaw da, naragsak da, ken managsaksi nga iglesia. Daytoy iti kababalin na iti nakabsat iti muna iglesia. Pastor, anya ngay iti kababalin iti panangasabada dagiti muna nga iglesia. Anya kadi dagiti kasabada iti nga panawon nga apay ta paspas iti panagaduda ken panagdakkel iti iglesia. Anya dagiti kabalin dagiti linaon dagiti kaskasabada iti munang iglesia. Ti umuna nga makita nga kababalin iti imuna akamkamang ti iglesia ni Apo Dios. Iti verse 18, pastor. Kay kuman nga basahan. Kunana ngem kas ti panakaammo impakaammo ti Dios iti damo iti ngiwat dagiti amin na mamadto at ti Kristo na agsagaban to tinungpal na. Ti makita tayo ditoy, dayjay ngay ingkas kasabada, iso dayjay panagsagaba ni Apo Jesus. Dayjay kinaimbag, dayjay ngay bunga, dayjay panagsagsagaba ni Apo Jesus. Nga dayto nga panagsagaba, masapul kuma, nga datilak amon, malakam dagiti mamati, ket may kantidakkel ay kay papanan dagiti panagbiag da. Iso nga, ayatan nga kakabsat, iti panagsagaba ni Apo Jesus, iti cross, iti panakatay na iti cross, daytoy iti kadakkelan nga mensahe, dagiti imuna amamati kini Apo Dios. Nga daytoy gayam panagsagaba na, ket mangted kada tayo ti talged, namnama tayo, nga iti panagsagaba na, ket isunan iti nangawit, dagiti panagsagaba, nga datay kumati manglakam. So nga agyaman tayo kini Apo Dios, ayaten nga gagayem, gapo iti kinaimbag na titumunggal may sa kada tayo. Anya nga dahil may kadwa, pastor? No, kita natin may kadwa, nga saritaan na dito, pastor, dito, Aramid 3:15, dahiti man iti kunana, ket pinapatayo ti prinsipe iti biag, iso a pinagungar ti Diyos kadag itinatay, iso a masaksyan mi. So ano kikitam dito, pastor, ket pasat dahiti panangas kasabada, iso dayjay panagungar ni Apo Jesus. Dahito itinangtod iti balegi kadakwada. Ta no makita tayo di naglabas ng eleksyon tayo, tagit kitaan dati umay nga Misayas nga naarian, ngem iti may agsagaba nga ari. Ket isu dayto Apo Jesus nagsagaba, ngem iti panagsagaba na natay isu na ngem nagungar. Dayto iti sentro ti kaskasabada iti tanangted iti nanama kadag iti tattao. So nga iten nga kakabsat ken gayem
daytoy panagungar ni Kristo dakkel daytoy nga lang iti tinamnama kada tayo. Baka dadagiti ayaten nyo iti biyag nga naginanan ken patay, na isina kayo iti nasaem nga kapadasan gapo iti pupusay da ngem saan nagpatingga dita kabsat. Adda iti inanama tanapay sus nga mismo nagbanlegi ken patay han pulos nga tatanggal ni patay inted na iti biyag ket isu nga no may suldong ti biyag yu ken kuana maddan tayo met iti biyag manen. Pastor, anya pa iti sumaro nga makita tayo dijay nga kasasaad iti panangasabada iti munang iglesia. Iti verse 13, iti Aramid kapitulo 3, kastoy manti ko na Pastor. Ti Diyos da Abraham, ken Isaac, ken Jacob, ti Diyos dagiti amma tayo, inikan na ti dayag ni adipen na Jesus. Isu nga inyawat yo, ken tinalikudan yo, iti sangwanan ni Pilato, iti pinanggep na nga ibatan. Isu nga no makita tayo ti verse 13, makita tayo no kasano nga ti dayag ni Apo tayong Jesus, Pastor. No kasano ti pateg dagiti dayag nga inyawat na kadagiti tattao nga daytoy kumaagbalin nga isu iti talged ngem tirigat na daytoy nga dayag binaybayan dagiti mamati. Isu nga ayaten nga kakabsat, no dimteng kada tayo ti dayag ni Apo Dios, ti kinalintig na kadagiti panagbiag tayo, saan tayo kumanga palubusan, aglapsot kadagiti panagbiag tayo, no di ket pagtalinaden tayo kuman, tapno natigtibker ti panagbiag tayo, kini Apo Dios. Ti sumaro no pastor nga kita anta pa dita ti sentro ti panangasabat ito mga iglesia ket masarakan iti Aramid 3 versikulo 20. Ket kunana ken inbaon na kumaday di Kristo ana ituding ididamo a maipay kada kayo nga iso na Jesus. Iti paset na dayto iti nakabsat nga makita tayo ket iso dayjay iya ay manen na pa Jesus. Paset dagiti panangas kasaba dagiti mo na iglesia idi. Yan tangay tanapan na pa nagsubli di langit ngem paset pailaen iti panangasabada dayjay iya ay namanen. Kastamot lang kada tayo itatanga panawon na iti nakabsat. Iti kadakkelan nga namnama tayo kada di may kadwa nga panagparang na pa Jesus. Daytoy nga panangaskasabada idi isumot lang itata. Daydi Jesus nga kasabada isumot lang. Daydi Jesus nga napanji langit isumot lang. Ngem iti kadakkelan nga namnama daydi panagparang na nga may kadwa nga laan na tayo nga epanijay langit. Anya pa'y pastor iti may lima nga kaskasabada dagitoy nga iglesia idi nga panawen. So nga na makita tayo ti verse 19, nagpintas launay daytoy, ta nagbalin daytoy nga pinali. No kasano nga dagiti tattao ket nagbalinda nga nakipagbiag ti ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesus. Ti kunana diti verse 19, iti kapitulo 3, iti libro ti Aramid. Kastoy man ti kunana, agbabawi kayo nga rod, ket agsubli kayo tapno mapunas dagiti basbasol yo, iti kasta umayto dagiti aldaw, ti bangar aggapu ti sangwanan ti Apo. Ayaten nga kakabsat, dahito man ti maysa nga mensahe, dagiti muna nga kamkamang iti iglesia ni Apo Diyos. Umuna, isu dagi panagbabawi, ken panagsubli tayo kini Apo Diyos. Napataglaunay, nga no da tayo ket agbabawi, nga si Nempus 1, masapul tayo nga agsublimet kini Apo Diyos. Duwa ken kakuyog-kuyog na, iti panagsubli tayo kini Apo Jesus. Dahito iti makita, nga kinaimbag, dagiti mamati pastor, nga iti nagbabawi da, nagsubli da, handang madayo, no dikit nagsubli da, iti biyang ni Apo Diyos. So ano kita anta nga rodin yung pastor, nakasentro iti panas kasabada ken Kristo. Ken iti panakasentro na daytoy iti awis na kadakwada ket agbabawi da tapno umay iti bangar iti panakaisalakan kadakwada. Ket iti daytoy nga gunday pastor iti umuna nga iglesia ket halanga nangas kasabada no dikit di dagiti na idadanes dapay. When? Anya kadi dagiti rason pastor no apay nga dagiti umuna nga kamkamang ti iglesia ket nai dadanes da. Ta idi nga panawon adda dagiti agpangpangulo iti iglesia dagiti Sanhedrin, Saduco, para Pariseo, dagitoy. Ket dagitoy nga
tatawid di nang nangruna dagiti Sadducees saan da nga patyen nga adda ti panagungar. Ket maysa pastor nga haanda nga pagkinawatan dagitoy ken rason no apay nga naidadanos iti iglesia idi ket dayjay isurusuro da nga adda iti panagungar. Ta kadakwada awanen iti panagungar. Anya ti kunana pastor iti Aramid 4 versikulo 1 ken 2. Anya iti saritaan natin sa santo na kasuratan. Kunana ditoy, versikulo 1, ket idi madamadang agsasao kadagiti umili, napan kinilaat ida dagiti papadi, ken ti kapitan ti templo, ken dagiti sadusyo, siluluksaw da, agsipod ta sursurwanda dagiti umili, ken ipakpakamuda ti panagungar dagiti natay, gapuken Jesus. So, no, makita ta di jay, pastor lang ng rona di versikulo 2, di maudi nga pansin na kunana, ipagpakaamuda ti panagungar dagiti natay, gapuken Jesus. Ket daytoy dakkel nga supyat kadagiti sadusyo. Ta saan da nga patyen daytoy nga adda iti panagungar. Ket daytoy iti maysa a rason no apay na idadanos iti iglesia. So nga ayaton nga gayem ken kakabsat no dumada dagiti banbanag nga pagsusupyatan nang nangruna daytoy. Ta iti sadusyo saan da nga patyen nga adda panagungar. Ngam ni Kristo pinanagnakan na nga adda iti panagungar. Daytoy iti maysa kadagiti rason no apay nga naidadanos iti iglesia. Anya pay pastor iti rason pay no apay nga naidadanos iti iglesia. Iti Aramid 4:10 ken 11. Anya ti kunana? Kastoy ti kunana, amwen nyo, dakay amin, ken dagiti amin nga umili ti Israel, nga itinagan ni Kristo ang taga Nazaret, isungen lansayo iti cross, ket pinagungar ti Dios kadagiti natay, gapuken kuana, daytoy a tao adda ase sa salunat iti saklangyo. Verse 11, isu ti batu nga imbelengyo nga mga managaramid ti balay, isu a nagbalin a batu a pasuli. Isu nga daytoy bersikulo 10 ken bersikulo 11 ibagbagana nga otoridad. Iti otoridad dayjay nga ipagiskulaan di panawon ti Galilea. Dagiti fisherman nga imay kini Apo Jesus ket ibagbagana ditoy iti kinapateg ti panagungar ni Apo Jesus nga dati kinasalunat. So nga yaten nga gagayem ken kakabsat. Daytoy gayam may kadwa ket isu daytoy dayjay otoridad nga inted ni Apo Dios kadatayo nga adda kuma iti tibker turad tayo nga mangiwaragawag nang nangruna di panagungar ni Apo tayong Jesucristo. Well, pastor ta dayjay bato iding inbuleng da nga pinapatay da isuda di nga bato ni Apo Jesus. Ket handa nga sinorot inidyanda. Ngem isugayam dayjay or orayan da nga Mesias amang isalakan. Ken iti may katlo pastor anya pay dati ket masarakan iti Aramid 4:19 ken 20. So no sursurto nyo ay tinagabsat dadalen tayo iti rason no apay nga naidadal sa iglesia dayjay sursuro nga adda ti panagungar. Tanabangunan da nga awan ti panagungar. Iti may kadua dayjay otoridad. Ta gamin dagitoy nga mangalap ti ikan iti otoridad da ket nagkapukin na po iso saan nga iti sabali nga sekta. Ken iti may katlo masarakan iti Aramid 4:19 ken 20. Anya ti kunana di pastor? Kastoy ti kunana, ngem da Pedro ken Juan, idi asimmungbat da kinunana kadakwada, ipatuyo man no nalinteg iti sangwanan ti Dios, adinggen da kayo anang nangrunang ti Dios. Tadi kam mabalin adi sa wen tinakita ken nangegmi. So no kitanta ditoy pastor no kitanta ditoy ket adda dagiti panangagas dapat di Pedro kini Juan. Ket daytoy nga panangagas da nagdinamag. Ket iti panagdinamag da dagitoy dayjay isusuro da dagiti pangpanguluan idi. Ket saanen nga adda kadakwada no di addan kadagiti adalan na pa Hesus. Kaya nangorgasawan
pastor surusurutan dan napa Isus amang isalakan da. Gapo kadagitoy nga adalan. Kadagitoy handa nga kinayat ta mariribukan dagiti magipang pangulo. Well, Isu nga indadanas da iti iglesia na papanaw da. Ngem no makita mo ditoy numan pa na idadanas da pastor dayjay kinatibker da ti pamati isulat ta. So nga ayaten nga kakabsat ken gayem anyaman iti pagtungpalan tayo, lumasat tayo man, lumabas tayo man ti rigat kan nakaidadanas. Ngem kasapulan nga makadal tayo iti muna ti iglesia nga dagitoy umuna nga iglesia na tibker dalatta iti pamati. Pastor, anya pa iti may bagam nga mao di nga karit kadagiti kabsat taon nagbalinda nga natibker iti pamati da. iti maudi nga absat nga muna nga karit nga kayat ko nga adalan ken kayat ko nga ibingay kada kayo, may papan iti daytoy nga muna nga mamati iti iglesia ni Apo Dios. May papaman dayjay ngay ti sentro ti puso ken panunot da ket adda ken ni Apo Jesus. Ket kastamit kuma kada tayo ayaten nga kakabsat. Ti kuma sentro ti panagbiag tayo. Ket isu kuma ni Apo Jesus. Anyaman dagiti banag nga dumteng kada tayo. Saan tayo makitaan dagiti sabsabali, saan tayo kitaan dagiti dagiti pangpangulo tayo. No dikit kumati pakabuklan tayo amamati kini Apo Jesus. Dayjay ngay kababalin ni Apo Jesus kuman iti agari kaya nagbalin nga inspirasyon tayo nga naldaw. Iso nga dahil kaslang ngay nananayin nga mang balbaliw kadagiti panagbiag tayo. Nga anyaman ti dumteng ni Apo Jesus laeng iti kankanayon nga kitaan tayo. Dahil iti makita nga napatig nga leksyon tayo dahil nakaisentruan na dagiti imuna nga mamati nga isumasapol nga pagbiagan tayo matita, Pastor. Boy. May isa pa ito nagabsat nga makita ditoy iti panangasaba, panagsaksi, iti munang iglesia, kat dahito kat nagbalin nga pasat iti panagbiagda. Kastamot kada tayo, ay iti nakabsat. Iti panangasaba, panangibingay iti sasaw na ako Diyos, agbalin mo't kumanga kapadasan, iti panagbiag tayo. Nang nangruna, iti care group ministry. Gayem, makipasat ka, tapno iti kasta, agbalin nga mainsayo, iti adda kada tayo nga sagot, nga inted niya po Diyos, tapno agbalin nga narangay iti iglesia tayo kas iti iglesia iti imuna nga iglesia iti Jerusalem. So nga ito nakabsat iti dayto yung kakanito iti pangrikip tayo kiddamon kay man nga makipagkararag kayo. Man nakabilin nga Diyos sa mami anay langitan. Anyan nga nagimbag ka kada kami. Inpakitam dagiti kababalin ito muna nga iglesia. No kasano da nga nangasaba kunuman pa'y naidadanas na dagitoy, adda kalata nga nang ted iti balegi kadakwada. Agyaman kami Apo, iti panangdangag mo, dagitoy kararagmi, tinagan na po may Jesus. Amen. Ayato nagagayem ken kabsat, awisan da kayo, into no, sumarumanan nga panagadal iti sasao na po Diyos. Ket ti Diyos, iso iti makiadda kada kayo, ken maadan nga kuma iti salunat iti pamati. Kastamit, Pastor Gaspar, gyaman tayo, tigundaway man nga intad mo kini Apo Isos, bendisyonan na ka, kastamot kada kayo, pamindisyon ka di, na po Diyos iti mariknayo, Diyos tagni na amin kada kayo.